Yisu temeim salem ajak nem agütsür. Tsüngremi ne takümji alizüng tonga anitsü ta Tsüngrem o ka lemsateper. Temeim amangba purtem, asenok nisung shia asoshi Tsüngremer nükjidong yuja lir. Yeremia ainker dang ashiba ama, ni na nü menden nung meyangludang yongi na meteta liasü. Aser na masüdang yongi ni na meshiteta yutsü. Kintem dangi ainker ka asütsü ni na shimtet. Yamaji asenok taküm shia asoshi Tsüngremer nükjidong sentong tajung lir. Nükjidong kecha makai alimai asenok maru. Aser Tsüngremer sentongji ajak asoshi tajung dang lir. Asen tsüraburtemibo teyari anir ta jembi. Saka asen taküm ya Tsüngrem ket nung lir. Pa den asenok tesendaktep shidak alitashi, aser taküm telemtepatem shidak asenoki agia alitashi, pai asenok alizüng tonga anitsü. Aser pa nükjidong tajungji ataloka anitsü. Tsüngremer sentong ataloka alizüng metongtetbaji, temenen nung asunga samaba ajanga lir ta asenoki meteti. Tenyartem Mapa tapu 12 nung asenoki iba nabang, Peter tepok dak ayuba indang otsü yangji shia lir. Iba tatalokba otsü nung tangazüktsü temoatsü ni angubaji, Peter dak aliba tamangji lir. Peteri pa taküm asoshi Tsüngremer nükjidongji angatet, aser pai iba nungji tamang ayu. Herod Agrippa mezüngbubai Yakob tepset aser pa tepok dak ayu. Tasüngnepji, Herodi paji nüburtem madaki anir adoktsü aser tepsettsü sentong renemer liasü. Saka pa o nungji, tanüker ana tsüngda nung, merangsen agi alener, Peter nang nanga mejanga or liasü. Kechiyong pa taküm nung Tsüngremer sentong matalok tashi pa masütsü ta mai metet, aser iba tamangji koda. Ni ka asübo, amang peyongji ama maotsü, ashiko asenok dak atalok ka asübo, amang peyongji asenok jeba kazüla. Saka Peteri Tsüngremer tenangzükba dak süt, pa taküm asoshi Tsüngremer nükjidong aser sentong dak pai ranglok. Johan 21, tukong 18 aser 19 nungji repranga, Yisui Peter dang, na tambur kümer külen dang asütsü ta ashiba angutsü. Anungji, pa tambur kümer külen dang asütsü Tsüngremer tenangzükba ali nungji, Peteri Tsüngrem dak tamang ayu, aser pa tiptema mejanger liasü. Otsü nungji asenoki iba nabang kotak tenyari pa mesüdang, pa tesa nung kongshia mesü. Aser tepok dak nungi adokba tashi nunga pa nisung makümi liasü. Shisamobului nang nanga mejangba temaitsü lir. Amangba purtem, Laishiba tatalokbaji asenoki reprangdarabang, Peter tepok dak alidang, tukong 5 nungji yamai shia lir, arogoi pa asoshi ajang ajanga sarasadema liasü. Saka amangba purtem, sarasademtsüba agi Peter kümzük masü. Saka Tsüngremer nükjidong ajanga lir ta tatalokba ajangaji asenoki angateter. Kechiyong, arogo purtemi aonung sangwa sarasadema liaka parnoki mamangteti sarasadem. Parnok sarasadema alidang, kilitsü Rodai Peter kishizüng nung noktaka lir ta ashidang parnoki mamangtet. Mamangtetba sarasadem agi kümzük masü. Saka Tsüngremer nükjidong ataloktsü asoshi Peter taküm lidaktsü ta asenoki tatalokba otsü nungjagi angateter. Anungji amangba purtem, asenok taküm aliba ya Tsüngremer nükjidong ajanga alir. Na odang alima nung alir masü. Tsüngremer nükjidong tulu ne taküm asoshi yuja lir. Saka asenoki ibaji ataloktsür asü masü, ibaji shisadangtsü koda tongtibang. Anungji alizüng atongtsü asoshi Tsüngrem den tesendaktep shidak alitsü, aser taküm telemtepatem shidak agia alitsü koda tongtibang. Tanabuba nung, Peter dang Yisui na tambur kümer külendang asütsü ta ashiba agi Peter taküm nung rishikangshi, timtem tushi majurutsü ta maliasü. Saka Peteri pa taküm nung tepok dak, tsüngden chiyokdak, rishikangshi amokmeren tatalaba jenti ajuru. Amangba purtem asen taküm nunga, Tsüngremer nükjidong tulu aliba agi asenok taküm nung timtem tushi majurutsü ta mali. Rishikangshi, tatalaba, amokmeren, tapu balala aika arutsü. Shirang tapu balala agi asenok shirangtsü. Tanü putu nung yimya balala ajanga asenok aika dang shiranger, tekolak shisatsü, onsara amokmerener, aika depression agi shiranger, anxiety agi shiranger, shisa pulu agi aip mejangi shiranger, chiyungtsü tajung chiyungaka pangdanga mechiunger. Saka amangba purtem, asenok Tsüngrem dak tasü shidi. Süpomi lili, kechiyong asen Tsüngremji, asen tebilemtsü khuret ajak dang nung agi kanga agi tuluba. Tenüngsang Ken 118 tukong 17 nung Davidi ashiba ama, asenoki ashidi, ni masütsü saka taküm alitsü, aser Kibuba mapatem sangdongtsü. Ne taküm ajanga Tsüngremer nükjidong mataloktsü tashi taküm alitsü ta shidi. David chuba asütsü shimtet, saka arem longpok nung lia pa jaja. Timtem tushi amokmeren jenti ajuru. Pai pa jakdang lendong ajuru. Tsükchiri pa nebi ta tepsettsü arishi. Pa taküm agitsü merang. Saka pa anema tsükchiri makoktsü ta pai Tsüngrem dak mulung lemtet ayu. Tsükchir nükjidongji mataloktsü, saka Tsüngremer nükjidongji ang ataloktsü ta pai tamang ayu. Tsüngremi pa kümzüktsü, aser pa taküm alitsü, aser Kibubai inyakba mapatem pai kuli asütsü ta mulung lemtet Kibuba dak ayu. Ibaji koda jangratemtsü amangba purtem. Item ajak ataloker külendang David temaba chuba menden nung amenago. Amangba purtem, asenoki ya angateti. Timtem tushiji, lendongji, mesüra bang mokokmin balala asenok dangi arubaji, itemji asen tsükchir masü. Na anema jembisangji, na anema inyaksangji, ne tsükchir masü ako. Satani itemji amshia asenok atsüzüktsü, tepsettsü aser samatsütsü meranger. Saka Tsüngremi itemji ajanga asenok ajungketsür. Item timtem tushi mokokmin ajanga asenok tamang nung takangba aser temaba nung asenok ajungketsür. Luk tapu 1, tukong 32 nungji asenoki reprangdarabang, kotak tenyar Gabrieli Mary dang Yisu indang yamai ashiba asenoki angutsü. Pa tulu alitsü, he shall be great. Aser pa dang tematiba meyongchir ta ajatsü. Kibuba Tsüngremi pa tebu David chuba menden pa nem agütsütsü ta laishiba nungji shia lir. Tarutsü mapang nung tanurji tamaren tulu alitsü ta ashiba angur. Saka Yisu Khrista akümli mapang nung kechisa atalok, pai kechisa ajuru, item ajakji asenoki jungjunga dang meteta lir. Pa asoba yimya asenoki meteta lir. Pa kinü asüdang, pa tepsettsü bushi, iba yongji tetsü aser tebui anir Egypt nung lua chinok. Küm asem shi lir külen parnok meyipa aru. Aser tebu süng mesüri liasü. Sensaker kibong, pa ano nübu mejungi aliba mapang, pa küm 12 aser 19 tsüngda nung alidang tebu Yosep asü. Kibong nung tambusang ama, kibong khuret pai aben. Küm 30 ajungdang pa ministry tenzükba wadang tenzük. Aser Yisui kechisa taküm nung ajangshi, asenoki item ajakji jungjunga dang meteta lir. Pa aitsütsü aser pa tepsettsü bushi, pa anemer jenti liasü. Item ajak ajangdanger külen Tebu Tsüngremi pa sentsüwangshi nung ajungket. Yisu Khrista pa kangkidong nung meta südaktsübaja Tsüngremer nükjidong ka liasü. Tenyartem Mapa tapu 2, tukong 23 nungi 28 nungji asenoki pranabang, Peteri sayu süngiba indang yamai asenoki shia angutsü. Tsüngremer tasatetba aser tamasa nungi metetjema aliba agi, tetezü Tsüngremer nükjidong sentong agi, pa ozüng memetetertem teka agi kangki nung nenoki südaktsütsü asoshi bendanga agütsü. Tukong 24 nungji, saka Tsüngremi tasü timtem salar pa shia arudaktsü. Kechiaser tasüba nungi pa sütsü tamakoktsü liasü. Kechiaser Davidi pa indang ashi, Kibubaji ni teti, ni kü jakdang angu. Kechiaser pa kü tajijel. Kechiaser Davidi pa indang ashi, Kibubaji teti ni kü jakdang angu. Kechiaser pa kü tajijelen lir. Aji asünung ni manokshidaktsütsü. Aji asünung kü mulung pela liasü, aser kü melia kanga pela, ano kü temanga timla nung alitsü. Kechiaser kü taküm tasüyim nung nai metoktsütsü, mesüra ne temeshiba nem shizüka aobaji merprangdaktsütsü. Taküm lenmangtem nai kü dang sayu, ne tsüngdang nai ni tepela agi süngdaktsütsü. Amangba purtem, ne taküm nung Tsüngremer sentong angatettsü merangang. Aya, yabo mulumi aja ta ashitsüsa tensa mapang agi na aser ner kibong meneptsü akok. Joko ni taküm meliner aja, tasang sener aja ta ashitsüsa ataloktsü akok. Saka Tsüngremi iba nungji tetibo asenok metoktsütsü. Davidi ashiba ama, Kibubai ne takümji tasüyim nung metoktsütsü. Amangba purtem, Satani ne health aoyatsü akok, ne rongsen ajak samatsütsü akok, ne merakat konang, aser ne tenüng tajung ali nung ajemshitsütsü akok. Saka nai Tsüngrem dak süda litashi, Satani ne dak aliba tanela takümji kongshitsü makok. Tsüngremi na mulumi tia nungji talangka metoktsütsü. Mulumi tia nemji mokokdaktsütsü. Shadrak, Meshak aser Abednego mimong tesashi nung poktsü saka marong. Iba mimong nungji parnok talangkabo melidaktsü. Kechiyong lima pur chuba ya angutsüsa par asem rongnung Yisu Khrista jungkai adoka liasü. O hallelujah. Amangba purtem, na ne taküm asoshi arendaka bilemer asü? Na tsübusüta lir asü? Na shisa bulur asü? Sarasadem nung akangsha lidi. Mamangteti asenok sarasadem masütsü. Saka tamang akangshia sarasadem nung akangsha lidi. Tsüngrem dak atangji mulung lemtet yudi. Na alima nung aliba ya tapi agi alir masü ako. Ojala tepok nung na meyangludang yongi pai na meteta liasü. Kechiyong pai na tapi agi alima yok masü. Saka nükjidong tulu yur yok. Ephesa tapu 1 tukong 4 nungdo reprangdang, alima meyangludang yongi pai asenok Khrista nung shimtet ta shia lir. Amangba purtem, kü o tembanga yamai shiner. Taküm lenmang nung timtem tushi takangshi ajurudang, Tsüngrem mali ama nai jembir asü? Ken shisadanga, Tsüngrem dak mamangba purtemi benshiba ama, na ne temulung makai alir asü? Limapuri sarasademba ama, mamangteti nai sarasademer asü? Amangba purtem, Tsüngremi na odang tapi agi alimai yok masü to. Aser tapi agi lidaktsür masü to. Tensa mapangtemji memetetidang süa or alitsü. Anungji arung, Davidi ashiba ama, ni masütsü, saka taküm alitsü. Aser Kibuba mapatem sangdongtsü ta shidi. Amangba purtem, ne taküm nung Tsüngrem sentong angatettsü meranga. Ne taküm asoshi Tsüngremer nükjidongji angatetra, ne tebang mechi sünga Kibuba indang ashitsü peria litsü, kechiyong ne taküm otsüji tamakok otsü masü, saka takok otsü asütsü. Takok takümji rongsen jenti bendena aliba takümbaji masü. Nüngsang konang jenti azüka nguteta aliba takümbaji masü. Saka ne taküm nung Tsüngremer nükjidong meteta alibaji lir. Kechiyong taküm nung timtem, tushi, tebilemtsü asen taküm nung matalokdang yongi Tsüngremer nükjidongjibo alima meyangludang yongi liasü. Anungji arendaka tili, Kibubai na alizüng tonga anitsü. Tsüngremi pa o angashirtem ajak moajangma.